puang ka Lalpa. Thimgâl liante'n ei tuam vêl ta. Lalpa ei panpi nawn. Aw gâlhat Lalpa ka ngai e. Nang in ei liakhu nawn. Thimgâl a hung lian tai. Nang in ei panpi nawn. Nuaisin mangchung Pathian do gâl. A lian hi siat lei hi. Immanuel gam siam ka ngai. Hepna gâl zaw nung a. Aw gâlhat Lalpa ka ngai e. Nang in ei liakhu nawn. Thimgâl a hung lian tai. Nang in ei panpi nawn. Nang do gâl hat zo chung Pathian. La gam hung la kit in. Do gâl zo a len ka nuam tai. Do gâl cheng zaw nung a. Aw gâlhat Lalpa ka ngai e. Nang in ei liakhu nawn. Thimgâl a hung lian tai. Nang in ei panpi nawn. Siat lei nuaisin mangbang khua hi. Hing zo pua'ng ka Lalpa. Thimgâl liante'n ei tuam vêl ta. Lalpa ei panpi nawn. Aw gâlhat Lalpa ka ngai e. Nang in ei liakhu nawn. Thimgâl a hung lian tai. Nang in ei panpi nawn. Nuaisin mangchung Pathian do gâl. A lian hi siat lei hi. Immanuel gam siam ka ngai. Hepna gâl zaw nung a. Aw gâlhat Lalpa ka ngai e. Nang in ei liakhu nawn. Thimgâl a hung lian tai. Nang in ei panpi nawn. Nang do gâl hat zo chung Pathian. La gam hung la kit in. Do gâl zo a len ka nuam tai. Do gâl cheng zaw nung a. Thamuanna thucha i ti diam ahilo ahileh short message ei gensak ding, UOC local chairman hun ka pe ngai le kipak um e. Lusûnna ziak ah YVA lenkhopna a ni nina a ta, ni thum kimang sek, ni nina kimang a ta. Tu chan hi Pathian in eimau ei pui a, lusûnte nêm thei ding leh zia tak ah ama chawihoi thei ding ah, tuni tâk tiang hun pha ei piakna chung hin kipâk ma mau a, tu chan ah eimau ei puitu i Pa Pathian chung un kipâk thu i vak gen masa e. Tuni tâk hun ah hin ka ngaitua leh thamuantu ding ah, thamuanna pe ding ah, thamuantu ding ah chi i kiti ua le, eihaw hi chu ka ngaitua in chu thamuantu chu kiting zo lo ahi. Ahinla, thamuanna dotpiak ding ah chi te i hi ua, i chiana ziak kha le i kihet chian a ngai a. Chun, tuni tâk ah sûnna i nei uh, i sûn pau hi ka ngaitua leh langkhat lam ah i it a, hilele langkhat lam ah vangpha ka sa. Vangpha ka sakna ziak chu, khawvel hi ei a helo pente'n le khawvel dinmun hi mi genna i hetna bang ah ahiloleh neucha i vak hetna bang ah hin khawvel hi a nop ta pua ma ma ing a, hilele bangma helo ah, bangma limsak lo ah i um ahileh chu um thei hi. Ahinla, a thu mang kha i hung het ahileh, khawvel hi umna tâk ahilo dan dan a vak kihedok neu deu a. Ziakchun tu hun ah vui thei ding ah i thite haw hi vangphat um ma ma ahi ti hi ka vak gen nuam kit a. Tichun, Bible châng, Jesu'n a la gen nungzuite kiang a, keima ah thamuanna, Johan bung 16, Chanchinpha Johan bung 16, châng 33 khan, keima ah thamuanna la nei theina ding un zia thute hi ka hil le hiu. Khawvel ah hin gimgen thei thuak inla, a ti. Khawvel in gimgen thei thuak inla, himaleh, thamuang tak in um un, keima'n khawvel ka zo tai, a ti ahi. Lalpa Jesu Khrista'n khawvel a zawna nung ah um i hiu a, a thamuan um ma ma a. Ahinla, tun tâk hin a poimaw ma ma, zia thamuanna chang ding ah hin ting ka hem, ahiloleh thamuanna, Pathian thamuanna, Pathian thagau thamuanna, Jesu thamuanna i piak pen hi a chang ding ah kilawm ka hem, a chang tâk ka hem ti hi, chang thei ding dinmun ka hem ti hi i kingaitua ding hin doi um ka sa ma ma ing a. Khawvel ah hin gitlona a hung um a, zia gitlona chu pûk tanungte i hi. Zia gitlona pûk tanungte chu zia thamuanna hung nei kit theina ding ah chun bang a ngai em, bang a poimaw em ti hi, Lalpa Jesu Khrista hi Calvary Cross chung ah khan a hung thi. Zia thi ni pat khan khawvel zawna a pe ta. Hilele, ama'n khawvel ei zawpiak, ama'n khawvel zo lele, eima khan i hi ding a um a. Zia pen kha i hi khâk lo a, zia pen kha i bawl khâk lo ahi chun, zia thamuanna hi nei ting zo lo ding hi, nei zo lo ding hi ti hi tun tâk hin khanglai lam ta inla, nu leh pa lamte'n le het thak thak ding un doi um ka sa. Zia thamuanna ting i nei theina ding ah hin i hi ding uh um ai ti hi kingaitua le hen um ka sa hi chun, gim genthei thuak in lau ei ti. Zia khawvel ah hin gim genthei thuak in lau himaleh, thamuang tak in um un. Gim genthei thuak hi bang gual gim genthei a diam? Dan ah a bul a i vak gen kha, tulai chu khawvel hui nun dan, khawvel chia dan hi et ai leh, khoi lam lam a hem, WhatsApp vel bang khoi vak et ai leh, bomb chang haw bang khaw lian thei ma ma ing a, zia khung kikâp ah mun khat hung se kha kai leh tawh hut hut ding zia bang khu, ei gam ah hin khat le ni hung chu ta le le, tampi kibei di hi ka ti leh, khawvel hi thamuanna gam ei puai. Khawvel hi kingakna gam, thamuanna gam ei puai. Zia khawvel ah i um sung ahi, a poimaw pen pen chu thagau hukdam hi a, Pa ah kingak ah, vangam tun teitei kha, zia kha ei â ding ah i thamuanna ding um sun chu ahi ti hi i vak gen nuam a. Zia tak ah mithi i nei a, lusûn nai tuak a, lusûn nai tuakna chung ah hin, ama a thi ma vel ah, holimna vel ah i vak holim khawm ahi chun, ama le, a thipa le, a thipa le a dam lai ah Pathian nasep bang a lunglut a, a lungthim kha hung gen ahileh, thanop um ma ma ing a. Hilele, zia hun kha ama â dingin le a thanoptu a, a thanopna pen kha, a hun kha a kikhel lam a ta. A poimaw ma ma ing chu tulai tak ah, a poimaw, tulai tak ah a nei ding a pha chu, khangno cha cha, khangthak cha chate haw cha hi. Ziate haw hin Pathian lalgam na sepna hin pan hung la leu chin, ahiloleh Pathian lalgam nasepna hin bahem khat bêk, bahem tiang bêk hung hi gua leu chin, ti hi ut um ka sa ma ma ing a. Zia chu hileh chu chu i gam hi hung kitêk lian di hi. Tun a upa sate, a kum ting sate, a lian sate hi bang gual in kipe lem le, zia hun, zia gual a kha thahatna ahiloleh sep theina kha kinei zo talo ahi ziakin, zia sêm thei ding chun, tuni tâk hin pan la le hen, zia kha i sep lo ah, zia kha i neilo ahi chun, zia tak ah Lalpa Jesu Khrista'n thamuanna ei piak pen hi, zia hi nei kha theilo ding hi. Zia i nei khâk thei ding ahi chun i leng ah i nei thei dingin, Pathian ma-âng ah kitulut hitin u hileh, thamuanna nei thei ding hiu. Tun le i tak ah thamuan um ka sa ma ma chu, i tak ah mithipa kha, tun kha, a thi ma ka holimpi bang kha, thamuan um ka sa, nuam ka sa. Hilele, ama chu a sêm thei talo ahi mai a. Sep thei, a sêm thei ding tiang kha panlâk ngai. Zia khawvel hi kingakna ta ahilo dan dan hi, Timothy'n le a la gen a. Zia khawvel hi kingakna tâk ahilo dan a la gen a. I chun, khawvel haksatna lam ah hin, khawvel haksatna lam hi i tung a, tun i dengdel deu, i dengdel deu a, gâl bang i vak nei a, eite haw bang hi i ngaitua chun, Pathian in kei lam hung a kit leu ti a nopna ziak Israelte hi Pathian in a pui a, Israelte kha a tawp a va tun phat ua leh, Pathian in a ko kit, a ko kitna kha haksatna'n a ko kit a. Zia kha a hung kile kit phat ua leh, Pathian in a hung malsawm ahileh, haksatna'n a nusia kit ua, zia kha a ko kit phat leh khuti khan, eihaw le khuti gual ma chu um hi nau hin, zia thamuanna hi i nei chiat thei ding uh hin, ama ah kingan, ama ah kiphu det chiat le hen uh ti hi doi um ka sa. Tuni tâk ah zia mithi sûn ah i chiana pat thamuanna i hung nei theina dingin Pathian in a thu thiangtho i vak gen a dik um sun i chan chiat un mal ei jawlpiak ta hen la, chan chu hung gen thei he aw.